Nyob zoo nawb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los ncig rau lub pob tsuas Pha Huaim nawb. Qhov ntawm nej pom ntawm no yog nyob hauv lub zos Noom Pos. Yog no yog ib co qib uas cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos Noom Pos lawv ua rau ntawm ntug kev no na. Peb los pom, thaij duab me ntsis rau nej sawv daws tau saib na yom. Lub roob uas saum no uas ntsuab xiab uas nej pom no na, xyoo no lawv hlawv teb lawv muab hlawv kub hnyiab tag lawm, tab sis tseem hlav tau tuaj ntsuab xwb xiab raws li nej pom no na. Lub no, lub roob no hu ua roob Maib Khees no na. Tshuav ib lub tiaj no zoo tas zog na, lub tiaj qib no thiab, tshuav lub tiaj qib no thiab tshuav kab no lawm pog tid. Thaum ub lawv lub zos Noom Pos yog nyob pog tim cov hav kub hnyiab tid, cov ntsis xyoob tim cov qaum xyoob tid na, lawv lub zos Noom Pos mas yog nyob tid na. Cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus yom. Yog li no lub roob uas nej pom ntawm no, lub roob no yog lub roob Maib Khees ntawm qaum zos Noom Pos na. Lub roob no kuj laug los zoo kawg kiag thiab. Txoj kev uas nej pom ntawm no yog txoj uas yuav pais rau tom nraum Mees Khib na. Lawv nrog mus tshwm rau pog nraum uas nim no Mees Mej na, txoj kev no na. Muab tsom me ntsis rau hauv nej tau pom thiab. Kuv yuav coj nej los saib lub pob tsuas Pha Huaim nyob rau ntawm Noom Pos na. Cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Yog li no hnub no thiaj coj nej los nrog kuv saib zoo li no na. No yog ib co qib uas niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob hauv lub zos Noom Pos no lawv tuaj ua na, zoo kawg kiag na. Tsom me ntsis li no hauv no nej nrog kuv saib thiab ib ntsis kuv mam li tsom qhia nej hais tias lub pob tsuas Pha Huaim yog zoo li cas. Kuv mam qhia nej na. Lub pas dej no yog ib lub pas dej uas yug ntses. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob hauv lub zos Noom Pos no lawv tso ntses hauv no na. Lub zos Noom Pos no yog lub uas lawv tu nyuj sib nraus es nrov nrov na, cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom. Yog no hnub no kuv tuaj lig lawm thiab tsis paub hais tias cov phooj ywg lawv, kuj muaj ib co phooj ywg lawv tu nyuj sib nraus nyob rau hauv lub zos Noom Pos no thiab. Kab no no rau pog pem ces yog yuav mus rau nraum Mees Mej lawm na. Qhov nej pom no na. Lub uas roob dub nciab uas nej pom pem no ces lub roob Phuv Yuais na. Roob Phuv Yuais no ces los mus no ces los mus txuas rau lub roob Phuv Yuais no ces yog los mus txuas rau roob Ncaib. Los tom lub roob Phuv Yuais no los ces mam los rau roob Ncaib na. Los roob Ncaib ces mam los txuas rau lub roob Phuv Leev. Mam los rau roob Phuv Leev ces mam li los mus txuas rau Pham Neeb na. Cov phooj cov ywg cov kwv cov tij txhua leej txhua tus na yom. Yog li no kuv yuav coj nej los mus saib me ntsis txog ntawm qhov uas lub pob tsuas Pha Huaim. Peb hauv teb chaws Nplog no tej nom tej tswv lawv kuj muab tso cai rau Suav tuaj muab tua ua pob zeb coj los ua kev los ua dab tsi tsis paub yom, tab sis lawv tias yog ua kev xwb no mas yog li no nyob tim qhov nej pom dawb paug no na. Lub pob tsuas uas nej pom ntawm no kiag, lub uas dub nciab loj loj no na, ces yog lub pob tsuas Pha Huaim kiag na, nyob ntawm Noom Pos na. Nyob kiag ntawm Noom Pos na lub pob tsuas no na. Lub pob tsuas Phav Huaim no thaum ntuj tsim teb raug yeej nyob xeeb txawm muaj los lawm na. Ces los qhov no, tim qhov nej pom dawb paug puag tid yog Suav muab lub pob tsuas no tua coj los ua kev los yog ua chaw thoob thiab no. Yog li no lawv tua lub pob tsuas no thiab lawv nrau txoj kev ntawd mus rau puag saum qhov liab ploog puag saum, txoj kev liab ploog puag saum qhov nej pom saud na. Es raws li nej pom no puag saud na, lub pob tsuas nej pom ntawm no kuj zoo nkauj thiab tsim nyog ua ib qho chaw thoob thiab ua si kawg na. Tab sis peb cov Hmoob uas nyob ntawm lub zos Noom Pos no los kuj tsis tau muaj lub tswv yim khoob khuab yuav coj los ua chaw thoob thiab thiab. Ces ho muab rau Suav coj tuaj tua li no lawm thiab no ces tej zaum ntshe yuav tag li no li na. Txoj kev liab ploog tim no lawv nrau mus rau puag saum roob no, tej zaum yuav nrau mus ua chaw ntoj ncig saum no los kuj tsis paub. Es muab tsom no me ntsis no rau hauv nej sawv daws nrog kuv saib thiab tau nrog kuv paub na. Rov qab coj nej ncig ib lwm los rau hauv no na. Lub zos Noom Pos ces txoj kev no mus rau puag nraum Mees Mej lawm, ces lawv nyob raws txoj kev no mus rau puag pem roob pem lawm na. Ntawm zos Noom Pos no tos muaj tej tus hluas nkauj zoo zoo nkauj thiab roob hav zoo dhau heev lawm na. Cov phooj ywg na, nej tsis paub muaj ib txhia hluas nkauj nyob hauv lub zos Noom Pos no ces zoo nkauj kawg kiag na raws li kuv tuaj pom. Cov uas tus yees ntsuab xiab tus yees tim no yog qos ntoo na, lawv cog qos ntoo na cov phooj ywg na. Los mus rau zaj nram no uas nej pom txhos txhos pas no na, yog lawv rub fais fab dej na. Lawv rub fais fab dej puag tom tus dej tim taw tsua tid los siv rau ntawm tsev na cov phooj ywg, cov niam cov txiv cov kwv cov tij na. Ces coj nej los saib me ntsis li no xwb, muaj lwm qhov twg zoo kuv mam li coj nej saib dua ntxiv na cov phooj ywg na, cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus yom. Lub roob uas dub nciab uas nej pom puag pem, puag pem ub kawg nkaus pem na yog lub roob Phuv Yuais na cov phooj ywg, cov niam cov txiv cov kwv cov tij thiab tsoom phooj tsoom ywg na. Lub roob Phuv Yuais no tej niam tej txiv tej kwv tej tij thiab cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus tej zaum nej yeej paub lawm lub roob Phuv Yuais no peb Hmoob yeej ib txwm nyob ntawm lub roob Phuv Yuais no los coob leej ntau txhiab leej neeg los lawm na cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus yom. Lub roob Phuv Yuais no nws los ntawm lub roob Phuv Yuais no los ces yuav los mus rau lub roob Ncaib, ces tawm ntawm lub roob Ncaib ces yuav los rau lub roob Phuv Leev, tawm ntawm lub roob Phuv Leev ces yuav tawm los mus rau lub roob no los mus rau Pham Maij, Pham Toos, Pham Lwm, ces mam los rau Pham Neeb na. Cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav qhia rau nej hais tias lub roob pog pem nej pom kawg nkaus uas siab siab pem yog lub roob nim no peb Hmoob yeej ib txwm hnov nrov koob nrov npe hais tias roob Phuv Yuais na, lub pem ntag na. Nyob ntawm lub zos Noom Paus no thaij rov qab rau pob pem lub zos lub roob uas Phuv Yuais pem na. Kho siab tag zog thiab tham mab xaj zoo kawg kiag na cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus yom. Tsom me ntsis li no hauv no nej nrog kuv saib thiab nrog kuv pom xwb. Lub roob tim no yog ib lub roob lawv hais tias roob Mab Khees. Ntawm kuv nraub qaum no tid yog lub roob Mab Khees na yom. Yog li no xyoo no lawv muab hlawv, lawv ua teb lawv muab hlawv kub hnyiab tas lawm, nyuam qhuav rov qab hlav tuaj ntsuab xiab li ntawd xwb na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Raws li nej pom no na, ces rov qab los rau qhov no, los rau ntawm lub roob no, yog lub roob pob tsuas Pham Huaim, nyob ntawm lub zos Noom Paus na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus yom. Yog li no tsom me ntsis li no rau hauv no nej sawv daws nrog kuv saib thiab kuv tuaj ncig txog ntawm lub zos Noom Paus no na. Tsom me ntsis li no hauv no nej tau saib nrog kuv saib ua ke xwb, muaj sij hawm muaj qhov twg zoo mam li tsom rau nej saib na.